Sponsor программы торговая марка Шербет. Истинный вкус Востока. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Keliñiz, bu daqqalarımızda bütün eyecan ve kederli vaqialarnı çette qaldırayıq ve Ramazan bereketiniñ lezetine dalayıq. Kerçekten de bizler endi Ramazan ayınıñ ortasına yaqınlaşamız. Bugün endi beraberlikte on dörtünci iftarnı qarşılaymız ve bugün Aqmescitte iftar vaqtı saat doquznı 37 daqqa keçkende kelecektir. Bu daqqada Yani doquznı 37 daqqa keçkende Aqmescitte ezan oqulacaq ve böyleliknen paytahtımızda musulmanlar orazalarını açacaqlar ve bir qaç daqqa farqnen Bağçasaray, Keriçten başlap Aqşeyhe qadar Qırım musulmanları öz orazalarını açıp, iftarlarını başlaycaqtırlar. Cümlemizniñ orazalarımıznı, yapqan dualarımıznı ve bütün qılğan ibadetlerimizni Allah Teala qabul etsin. Bir de bugün bereketli künge rastkeldik, cuma künüdir ve bu künniñ Bereketi bizim coşqumıznı daa çoq arttırmaqtadır. Bugün Qırım camilerinde ep cemaatnen beraberlikte cuma namazları qılındı ve o yerde yapılğan dualar da qabul olunğanını Haq Taalâdan tileymiz. Sayğılı dostlar, bugün bizim Ramazan bereketi programmamızda bizler Canköy ile canlı bağ quracamız ve Bu yayınımız devamında bazı meraqlı tevsiyelernen ve kene de meraqlı levhalarnen paylaşacaqtırmız. Ve keliñiz, şimdi endi Canköyge söz bereyik, o yerde bizim can qardaşımız Seycelil bulunmaqta ve çekim taqımımız o yerdeki vaziyetni taqip etmekte. Selâm aleyküm, Seycelil, o yerdeki vaziyet nasıl, neler köresiñiz, neler olıp keçe, qayda bugün oldıñız? Aleyküm selâm, İbraim, aleyküm selâm, studiya. Sayğılı seyirciler, biz kene de ziyarette bulunamız ve bugün Qırımnıñ şimaline keldik, Cayanköy şeerindemiz, amma adetimizge köre endi biz baştan rayonnıñ meraqlı yerlerini baqıp çıqamız ve meraqlı insanlarnen tanış olamız. Bugün biz Car-Aq köyüne, yani Tutovaya, Tutovaya köyüne bardıq. Şu yerde Qırımnıñ bütün ümmeti içün daa bir büyük quvançlı vaqia yüz berdi, bir ay evelsi Caraqta yañı cami açıldı. Açılış merasiminde qırımlı Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ vekilleri iştirak etti, bina Al-Raid teşkilâtı ve yerli sakinlerniñ, yerli ealiniñ qoltutuvınen ve yardımı ile quruldı. Endi Qırımnıñ daa bir köşeçiginde ezan yañğıray ve caminiñ nurları Caraq qasabasınıñ sakinlerine tolu miqyasta yete aytmağa mümkün. Köyde tahminen yüz musulman vatandaşımız yaşay ve olar içün camide bütün kerekli şaraitler yaratıldı. Binada namazlar içün esas oda ve sınıf bar. Bu yerde, inşalla, ileride sakinler islâm dini aqqında bilgilerni ala bilecekler. Şimdilik odalar boş turmaqtalar ve talebelerni beklemekteler. Aslında biz cuma namazı vaqtında bu camige keldik ve kördik ki, mında az adam toplandı. Bunıñ sebebi şunda ki, camide imam yoq ve onıñ vazifesini yerli molla Riza Baykabilov vaqtınca eda ete. Riza bey Caraqqa yaqın zamanda imam kelecegine ümütlerini besley. Bizim köyümizde emmam yoq. Müftiyat ayttı, kelecek dediler emmam. Emmam kelse bek yahşı bolar edi. Men belesem bizler de olardan azçıq ögrenip, doğru-doğru işlerini yapıp, doğru-doğru laplarını aytar edik. Ne deseñiz, olar uje oqumışlı adamlar. Adamlar binanıñ qurucılığında faal iştirak ettiler. Misal, mına, caminiñ minaresi planğa köre 16 metr yükseklikte olacaq edi, amma qurucılıq, qurucılar o diger yerlerde körünsin ve sedası yetsin degen maqsadınen onı daa yüksek yaptılar. Tekrarlanmaq isteyim ki, yerli cemaat imamnı bekley ve bu kibi cami peyda olğanına pek quvana. Allanıñ evine celp etmek içün, ekinciden, bu bir namaz etmek içün degil, bu bunda çoq şeyler yapıla, nişan duaları episi ola, adlar qoydursa olar, qadimler oqutsa olar, dualar yapsa olar, küçük balalarnı, büyük balalarnı bilmegenlerin din aqqında ögretüvler etiliş mülkün. Biz kündüz olıp keçken vaqialarnı ikâye ettik, şimdi ise biz rayonda degil de, caminiñ, Canköyniñ özünde bulunamız ve artımızda caminiñ azbarı, biz anda kirip, yerli cemaatnıñ ve bu caminiñ işlerinen, al-vaziyetinen tanış olacaqmız. Yavaş-yavaş kireyatamız, söz ise şimdi studiyağa keçe. İbraim. Çoq sağ ol, Seyitcelil qardaşım. Kerçekten de köremiz, arqañda Canköyniñ merkeziy camisi bulunmaqta ve bir qaç daqqadan soñ kene de senen bağlanıp, biz endi o yerdeki vaziyet aqqında bilecekmiz. Sayğılı dostlar, işte Canköy rayonına yol aldıq. Qırımnıñ böyle şimalinde, belki de merkezden biraz çette qalğan bir yerlerdir, lâkin o yerde de bizim musulman qardaşlarımız, vetandaşlarımız, qırımtatarları ep beraberlikte Ramazan neşesini yaşamaqta ve kerçekten de olarğa da bu ay devamında daa çoq bereket kelgenini tileymiz. Meselâ, imamlar çoqlaşsın, oqumışlı gençler kelsin kibi dualarnen olar içün de buyulunmaqtamız. Sayğılı dostlar, bugün bizim bereketli künümiz, cuma künümizdir ve bilgenimiz kibi, cuma kününde Peyğamber Efendimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem bizge bir ricada buluna edi, bu künde oña çoqça selâvat ketireyik, yani onıñ içün de dua eteyik, Ya Rabbim, sevimli Peyğamberim Muhammed aleyhisselâmğa selât ve selâmlarıñ olsun dep aytayıq, bu kibi duada bulunayıq, dey edi Peyğamber Efendimiz bizlerge. Ve bu manada bizim bir video levhamız bar, Mahir Zeyn, belli yırcı Mahir Zeynniñ bir klipi bar ve o yerde sevimli Peyğamberimizge selâmlar yollamaqnen ve olar mıtlaqa Peyğamber Efendimizge yetecegini bildirmekte, yani bizim duamız Allahqa yetip te, soñra Peyğamber Efendimizge bu duadan haber kelecegini biz de bilmektemiz. Keliñiz beraberlikte bu levhanı seyir eteyik. Gönüllerde hasretin var, Yürekler aşkınla çarpar. Sensiz dünya bizlere dar, Selam sana ey kutlu yar. Sensin tüm dertlere deva, Göklerden yükselen seda, Canlar sana olsun feda, Son peygambersin sen Taha. Selam sana ey Mustafa. Ya Nebi selam aleyke, Ya Rasul selam aleyke, Ya Habib selam aleyke, Salavatullah aleyke. Ya Nebi selam aleyke, Ya Rasul selam aleyke, Ya Habib selam aleyke, Salavatullah aleyke. Arap, Acem hep bir oldu, Kavga, düşmanlık son buldu. Sevgi insanlığın dili oldu. Selam sana gözler nuru. Karanlıklar sona erdi, Mazlumların yüzü güldü. Alemlere rahmet indi. Selam sana yüce Nebi, Selam sana ey sevgili. Ya Nebi selam aleyke, Ya Rasul selam aleyke, Ya Habib selam aleyke, Salavatullah aleyke. Ya Nebi selam aleyke, Ya Rasul selam aleyke, Ya Habib selam aleyke, Salavatullah aleyke. Ya Nebi selam aleyke. Rasul selâm aleyke, Ya Habib selâm aleyke, Salavatullah aleyke, Ya Nebi selâm aleyke, Ya Rasul selâm aleyke, Ya Habib selâm aleyke, Salavatullah aleyke, Ya Nebi selâm aleyke, Ya Rasul selâm aleyke, Ya Habib selâm aleyke, Salavatullah aleyke, Ya Nebi selâm aleyke, Ya Rasul selâm aleyke, Ya Habib selâm aleyke, Salavatullah aleyke. Alemler içün rahmet olğan Peyğamber Efendimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellemge selât ve selâmlar olsun deymiz. Bu cuma kününde o içün de çoqta dua eteyik ve o da bizler içün qıyamet kününde şefaatçı olğanını Allah Taalâdan tileyik. Ve sayğılı dostlar, bu künlerimizde, Ramazan künlerinde mıtlaqa Peyğamber Efendimizniñ güzel nümünesine, güzel misaline de diqqat ayırayıq, bir-birimiznen yahşılıqnen paylaşayıq. Belkim de sofra etrafına, iftar sofralarına yaqınlarımıznı davet eteyik, ya da bir de bir kimsege belkim de canımız ağırtqan olsa, kene de onı bir iftarğa davet eteyik ve ruhnı alayıq. Beraberlikte bu aramızda olğan belkim de kergin munasebetlerni kene de tüzeteyik ve Allah Teala belkim de bizden bu sebepten razı olur. Meselâ, bizim soframızda pek çoq şey olmasa da, tatlılıqlar bar, şerbet tatlılıqları, lâkin kene de çoq insannıñ göñüllerini kötere bile, rahat lukum olsun, türk pahlavası olsun, men bellesem, illâ ki, böyle tatlılıq sevgen insannıñ canına pek de yahşı kelişecektir. Ve bir-birimiznen yahşı şeylernen paylaşmağa unutmayıq, sayğılı dostlar. Bizim siznen paylaşacaq şeyimiz daa bar, pek muqaddes şeydir, bu Quran-ı Kerimniñ daa bir ayeti. Sayğılı Ridvan ocamız bizge bugün Quran-ı Kerimniñ on dörtünci parçası, on örtünci, on dörtünci cüzünden bir ayet sayladı ve ne aqqında bu ayet olğanını keliñiz endi ondan bileyik ve onıñ sözlerini diqqatnen diñleyik. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lev yuâhizullahu-n-nâse bizulmihim mâ tereke aleyhâ min dâbbetin velâkin yuahhiruhum ilâ ecelin musemmâ. Fe-izâ câe eceluhum lâ yestehhirûne sâaten ve lâ yestekdimûn. Sadakallâhul azîm. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Bugün biz on dörtünci cüzge ulaştıq. Oquduğım ayet-i kerime Nahl suresiniñ 61-nci ayetidir. Yüce Mevlâmız oquduğım bu ayet-i kerimede bizlerge böyle buyuralar. Velev yuâhizullahu, eger de Allah alacaq olsa edi, yani azapnı berecek olsa edi, ennâse bizulmihim, insanlarğa yaptıqları zulümlerinden dolayı, mâ tereke aleyhâ min dâbbetin, yer yüzünde iç bir canlı qalmaz edi. Yani eger Allah adamların yaptıqları zulmünden ötürü, yaptıqları zulümden dolayı, Eger adamlarğa emen ceza berecek olsa edi, yer yüzünde bir dane bile canlı qalmaycaq edi. Velâkin yuahhiruhum ilâ ecelin müsemmâ, amma Allahu Tealâ olarğa belli bir müddet berdi, olarğa belli bir vaqıt tanıdı. Fe izâ câe eceluhum lâ yestehhirûne sâaten ve lâ yestekdimûn, ve olarıñ ecelleriniñ vaqtı-saatı keldi vaqıt, olar o saatni ne bir an ögge, ne de bir an arqağa alıp olarlar, dep Yüce Mevlâmız bizlerge buyuralar. Bu oqudığımız ayet-i kerimede Allahu Tealâ bizlerge yer yüzünde eger Allahu Tealâ adamlarımın adamlarnıñ zulmünden ötürü ceza berecek olsa edi iç bir canlı yer yüzünde qalmaz edi dep buyurması bizlerge demek ki yer yüzünde iç bir canlı yoq zulüm yapmasın. Er kes günah işley, er kes demek ki Allahu Tealâğa yalvarması, oğa tövbe etmesi mıtlaqa kerektir. Çünki eger öyle olmasa edi, Allahu Tealâ yer yüzünde bir dane canlı qalmaz edi dep buyurmazdı. Yani bu bizlerge bütün adamlarnıñ melek olmadıqlarını, adamlarnıñ günah yapa bilecek durumda bir vaziyette olduqlarını bizlerge köstere ve mında önemli olğan şey adamnıñ yaptığı günahını añlap olıp, onıñ arqasından tövbe yapa bilmesidir. Çünki Allahu Teala başqa bir ayet-i kerimede bizlerge böyle buyuralar, Eger adamlar günah yapmağan varlıqlar olsa edi, Men olarnı yoq eter edim ve olarıñ yerine günah işlep günahlarıñ arqasından tövbe etecek kimselerni bar eter edim, dep buyuralar. Yani, Allahu Teala bizler içün qolaylaştırdı ve, inşallah, günahlarımıznı Özüniñ soñsuz merhametinen bağışlaycağını bizlerge haber etti ve bizden istedigi tek şey bar, o da tövbe etmemizdir. Allahu Teala bizlerni tövbekâr qullarınıñ arasında eylesin. Nitekim, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm da künde 70 kere, kümerde de 100 kere tövbe ettigini bizlerge haber bermektedir. Sayğılı Ridvan ocamnıñ sözlerini eşitip, men, Elhamdülilâ, musulmanım, Allağa şükürler olsun, musulmanım demege istedim. Çünki kerçekten de dinimiz o qadar yahşı ki, o qadar mükemmel ki, real bir dindir, yani yaşayışqa dair bir din. Allah Teala bizlerden, yani biz günahsız, mükemmel bir insan olğanımıznı belki de istemey. Yani Allah bizni günah yapmağa böyle bir meyil bizge bergen soñ, iç de günah yapmamamıznı bizden talap etmey. Elbette ki, mümkün olğanı qadar azca günah işecemiz, lâkin günahqa kene de oğray bilemiz ve bu bizge tabiiy bir şeydir. Lâkin Allah Teala o qadar merhametli ki, bizge günahtan tövbe ketirmemizni ögretedir ve tövbelerni qabul etecegini bildire. Bir hadiste Peyğamber Efendimiz ne buyurmaqta? Dey ki, Allah Teala tövbe etken quluna o qadar quvana ki, bir çölde, bir sahrede, bir sahrede öz devesini coyğan adam bu deveni tapqan soñ ne qadar çoq quvansa bile, Allah Teala öz qulu oña tövbe ketirgende daa çoq quvanmaqtadır. Yani biz günah işledik, lâkin soñra peşman etip, Allahqa, Allahım, yalvaram, meni bağışla, günahımnı afu et desek, Allah Teala bizden belki de daa ziyade razı olacaqtır. Ve bu Ramazan ayı hususan Bu tövbelerimizge daa çoq kelişken vaqıttır. Ve bilgenimiz kibi, Ramazan ayınıñ ortası günahlardan temizlenmek künleridir. Yani ekinci qısımındamız ve bu künler mağfiret, yani günahlardan ve çeşit türlü yaramay işlerden vazgeçüv ve olardan temizlenüv künleridir. Allahnıñ afvını, Allahnıñ bağışlamasını qazanmaq künleridir. Ve Allah Teala cümlemizge bu künlerde Allahnıñ afvını, Allahnıñ rahmetini qazanmağa nasip eylesin ve bizlerni tövbe ketirgen qullarından eylesin. Sayğılı dostlar, bizler kene de Canköyge qaytamız ve o yerde, bilgenimiz kibi, bizim vetandaşlarımız tünevin bu bugünki iftarğa belkim de azırlanıp, ya da umumen Ramazan ayında hayırlı iş yapmağa istep, toplandılar ve ne yaptılar, cami etrafını abadanlaştırdılar, temizlediler ve o yerde güzellik yaptılar. Keliñiz, bu aqta bizim levhamıznı seyir eteyik. Erkekler caminiñ tış tarafını temizlep, tereklerni sıladılar ve otlarnı çaldılar, qadınlar ise caminiñ içini temizlediler. Mına bugün yaşlar, ayttım da, initsiativaman çıqtılar, oraza vaqtında camide teran bir subbotnik yapayıq, teran yığıştırayıq dediler, toz-topraqnı pılesoslayıq, camilerni yuvayıq. Biz, regional meclis azaları qol tuttıq oğa, ana instrument sorağan şeylerni ketirdik. Mına balalar sağ olsunlar, bugün çıqtılar. Cumaertelik aktsiyasına kelgen yaşlar atlanmayıp çalışalar. Olar tereklerniñ tüblerini qazalar ve çöplüklerni cıyalar. Aytqanlarına köre, bu olarnıñ borcudır. Prişol suda radi Allaha pomoç privesti v poryadok naşu cami, ştobu byla ona krasivaya, ştobu lüdi mimo, daje ne musulmane, prohodili, govorili, kakiye To, çto vse v poryadke, ştobu brali primer s musulman. Bugün toplaştıq camimizni etraflarını etraflarını temiz yapmaq içün. Episi episi yaşlar quvanıp quvanıp bu merasimge keldiler. Çoq sağ olsunlar yaşlar kelgendeler. Canköy yaşları pek mabetler ve kelgen yaşlar oraza tutalar. Men men isteyim böyle böyle merasimler Canköyden çoq-çoq olsun. Canköy şeeriniñ merkeziy camisinde Oraza bayramına azırlanmasına bağışlanğan temizlik aktsiyası er sene keçirile. Yapılğan işniñ neticesinde er kes memnün qaldı ve tezden bu yerde balalar meydançığı peyda olacağını qayd ettiler. O yerde böyle hayırlı iş yapqan bizim genç din qardaşlarımızdan Allah Taalâ razı olsun. Kerçekten de bilgenimiz kibi, Allah Taalâ camilerni yaşattırğan insanlarğa çoq büyük mukâfat vade etmektedir. Ve camini yaşatmaq, camini qurmaq ne demektir? Bu sadece kirpiçlerni bir-biriniñ üstüne qoymaq degildir. Bu, camilerni öz o yerdeki iştiragınen canlandırmaq demektir. Ve Allah Taalâ cümlemizge camilerni yaşattırğan ve ayatqa ketirgen insanlardan eylesin ve bu kibi sevaplı işlerde daima faal olmağa nasip eylesin. Sayğılı dostlar, bu Ramazan ayı kerçekten de hayırlı işler mevsimidir ve bu kibi hayırlı işlerden bizlerni Haq Taalâ marum qaldırmasın. Sayğılı dostlar, bu kibi camiler, yani Qırımnıñ böyle kiçik camileri olsa da, kene de bizim ğururımızdır, bizim iftiharımızdır. Lâkin bunıñ yanında dünyadaki diger camilerge de diqqat ayıra bilemiz. Keliñiz, şimdi uzaq memleketke dalayıq ve o yerdeki, belkim de, dünyanıñ eñ dülber, yani maneviy ceetten eñ dülber camilerinden birisini baqayıq. Bizler şimdi Abu-Dabi şeerine yol alayıq ve o yerdeki meşur Beyaz cami aqqında qısqa levhamıznı seyir eteyik. Dünyanıñ altı büyük camilerinden biri bu Şeyh Zayedniñ camisidir. Cami Birleşken Arap Emirliklerinde Abu-Dabi şeerinde yerleşe. Onıñ teessisçisi Şeyh Sultan Zeyd ibn An-Nahyan, devletniñ yolbaşçısı. Cami resmiy şekilde 2007 senesi Ramazan ayında açıldı. Bu camige musulmanlardan ğayrı diger insanlar da kire bile. Cami ayrette qaldıracaq mimarlığınen bellidir. Binanıñ qurulışında beyaz mermer ve çoqtan-çoq mücever taşlar qullanılğan. Esas qubbesi biñ tonna ağırlığında, dünyanıñ eñ büyük qubbeler sırasına kirmekte. Ondan da ğayrı, camide beyaz mermerden yapılğan daa 80 qubbe bar. Avizeler de dülberliginen ayrette qaldıralar. Camide töşelgen kilim de dünyanıñ eñ büyük kilimidir. O, iranlı ressam Ali Halikniñ resimine köre yapılğan. Kilimniñ tikilmesinde 1200 insan iştirak etti. 27 tonna ağırlığındaki kilimniñ yapılmasına eki yıl kerek oldı. Camide bir kereden 40 biñ insan buluna bile. Esas ibadet zalına 9 biñ insan sığa. Bu zal yanındaki eki oda mahsus qadınlar içün yapılğandır, er birinde bir yarım biñ qadın namaz qıla bile. Bugünki künde bu cami mimarcılıq şah eserleriniñ sırasına kire. Orta asırlarda musulman medeniyetiniñ inşaatları dünya içün bir nümüne olsa, zemaneviy camiler de evelki şan-şüretniñ sedasıdır. Belkim de, Allah qısmet etse, Qırımnı da bu kibi ya da bundan daa güzel bir cami yaraştıracaqtır. Böyle ümüttemiz. Belkim de, Aqmescitniñ bu yañı merkeziy camisi buña beñzecektir. Alla bile, eñ esası, bizler bu içün duacı olayıq ve belkim de, elimizden çoq şey kelmese bile, eñ azından Allahqa yalvarayıq ki, o bizge bu işte yardımcı olsun ve Allahnıñ yardımı olsa, artıq iç bir şeyden qorqmayıq ve inşallah, doğru yoldan ketip, bu Qırımımıznı, yarımadamıznı güzel-güzel camilernen yaraştıracaqtırmız. Ve şimdi keliñiz kene de Canköyge yol alayıq. O yerde bizim adiy bir camimiz bar ve o cami yanında şimdiki vaqıtta bizim cemaatımız toplaşmaqta ve beraberlikte iftar sofrasını açmağa azırlana ve bizim qardaşımız Seycelil o yerde bulunmaqta. Keliñiz oña söz bereyik. Selâm aleyküm kene de Seycelil. İşte nasılsıñız? İnsanlar ne toplaşamı? Neler olıp keçe aceba bu Canköyniñ merkeziy camisi yanında? Aleyküm selâm, İbraim. Elbette, pek yahşımız. Kene de hatırlatamız, Canköyde bulunamız ve bu cami azbarında bulunamız. Etrafta azırlıq körüne, sofralar donatıla ve iftarğa ve aqşam namazına azırlıq körüne. Aslında, tünevin bu yerde, bu camide yaşlar temizlik aktsiyanı keçirdiler ve ortalıqnı cıyıştırdılar. Bundan da ğayrı, aslında, pek normal bir şekilde cami ve eali inkişaf ete. Bu. Yerli diniy idaresiniñ reisi aytqanına köre, aynı işler böyle vaziyette. Şimdi ise menim yanımda Muzaffer bey Kerimov, Canköyniñ imamı ve rayonnıñ imamı. Selâm aleyküm, Muzaffer bey. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Allağa şükür, bek yahşımız şimdilik. Muzaffer bey, bu Ramazan ayını yerli cemaat Canköy ve rayon nasıl keçire? Bismillâhirrahmanirrahim, Elham Rabbil âlemin ve salâtu ve selâm ecmaîn. Selâm aleyküm cümle cemaat, cümle milletimiz, vetandaşlarımız. Cümlenen beraber Ramazan ayı bizim Canköyge de yetip keldi, inşallah. İnsanlarımız bunı pek yahşı kütüp aldılar. Çünki Ramazannı Tutmaq er kezni borcu, er bir musulmannıñ borcu olğanı içün buğa insanlar başqaca bir munasebette boldılar. Birinci künden başlap başqa senelerge baqqanda bizim Canköyde ve rayonda Ramazanda oraza tutqan insanlarımız bayağı çoqlaştı. Meni quvandırğan şeyler odır ki, yaşlarımız, qartlarımız bolsa da, hasta bolsalar da, oraza tutmağa olar areket yapalar. Halqımızğa büyükten-büyük teşekkür bildirem, çünki halqımız dinimizni kütmege başladılar, olar İslâm dini yolundan ketmege areket yapalar. İnşallah, olarnıñ artından da ösip keleyatqan balaçıqlarımız da olarnı yapqanlarını yapalar. Mına, bilgeniñiz kibi, bizim camimizde şimdi Cuma ertesi künleri ve bazar künleri lager teşkil yaptıq. Kiçkene balaçıqlar keleler oğa. Sekiz, on, beş, altı yaşından başlap 12, 13 yaşında balalarnı, şimdi 50 dane balanı teşkil yaptıq. Ana olar da ana-babalarını davetinen İslâmnı ögrenmege areket yapalar. İnşallah, o balalarnı biz mında celp etemiz, olarğa aş-suv beremiz, baqamız, oqutamız, ocalarımız bar. Öyleliknen, İslâm dinini rayonımızda, şeerimizde inkişaf etmege areket yapamız, inşallah. Muzaffer bey, bugün camide nasıl tedbirler ötkerilecek? Bugün, inşallah, camide, mına şimdi körip oturğanıñız kibi, Masalar donatıla yemeklernen, tatlı suvlarnen. Türkiye din diyaneti bizge yardımcı boldı bu tedbirni keçirmege, iftarnı keçirmege. Onıñ içün biz insanlarnı davet yaptıq, mına keleler. Bu iftar keçken soñ Bütün cemaatımıznen aqşam namazını qılacaqmız. Aqşam namazından soñ biraz beklep, anda ocamız vaaz aytacaq. Ondan soñ yatsı namazını qılacaqmız, teravih namazını qılacaqmız. Öyleliknen bugüngi orazanı, künni yekün yapacaqmız, inşallah. Qırım boyu nasıl camige barmasañ, daima er yıl deñişe, türlene, işler alıp barıla, qurulış ve ilâhre. Siziñ camiñizde, bilgenime köre, yañı bir binalar qurulacaq, qısmet olsa, abdesthaneler, mına, temizlik aktsiyaları keçirile. Aslında, cemaat kerekli derecede faalmi? Cemaatımız yahşı. Biz davet yapsaq, er bir işke keleler. Mına, Şimdi orazağa baqmadan, mına bu qaravul turğan binanı, abdesthanelerni hepsini keçirecekmiz bu tarafqa. Orazağa baqmadan hepsi kelip, aytqan adamlarımız kelip çalışalar, yardımda bolalar. Camimizni Böyle inkişaf yapuvında, qurulışını daa güzelleştirgen, mege yardım bergen bu bizlerniñ bazirgânlarımız da pek yahşı yardım bereler. İnşallah, olarnı da Alla Teala sağlıqlarını bersin, olarnıñ qazançlarını arttırsın, helal nasiplernen camilerimizge yardım berip, İslâm dinini kütmege, İslâm dinini inkişaf yapmağa, halqımızğa yardımcı olmağa nasip etsin dep olardan biz soraymız. Ve Muzaffer bey, öz adıñızdan, Canköy halqınıñ adınızdan bütün Qırım musulmanlarına ve dünya musulmanlarına bu ay kelgeni sebebinden tebriklerimiz. Ramazan ayı, yani 12 aynıñ sultanı dep aytıla. Şu munasebetnen bütün. cemaatımızğa, bütün Qırım musulmanlarına, o milletinden kim bolsa bolsun, musulman insanlarını ve dünyadaki musulman din qardaşlarımıznı bundayın uluğ Ramazan ayınen tebrik etemiz. Olarğa sağlıq, selâmetlik, tınçlıq, amanlıq nasip etsin deymiz. Alla Teala cümlenen beraber Ramazanda iştirak etken, oraza tutqan insanlarımızğa da yahşı sağlıqlar berip, olarğa yardımcı bolsun deymiz. Ve oraza tutıp yetiştirmegen bala-çağalarımız, başqalarğa da Alla Teala insaf berip, yol-yoruq bersin, olarnı da buğa davet etip, İslâm dinini kütmege yardım etsin dep soraymız. Bütün cemaatqa, bütün milletke, bütün musulmanlarğa büyükten-büyük teşekkürler aytamız, sağ bolsunlar. Siz de çoq sağ oluñız, Muzaffer bey. Hatırlatmağa isteyim, Canköy şeeriniñ ve Canköy rayonınıñ imamı Muzafey bey Kerimov. Biz ise, sayğılı dostlar, şimdi barıp sofralarnı donatmağa yardım etecekmiz, çünki iftar vaqtı yaqınlaşa ve qısmet olsa namazlarnı da qılacaqmız. Mına, körgeniñiz kibi, bu aqşamğa planlarımız sizge de belli oldı ve sizge de aynısını tileymiz, bu kibi hoş ve güzel aqşamlarnı keçirmege. İlerideki yayınlarda Canköy iftarı, iftardan ketirilgen körüntülerni, videolarnı sizlerge de kösterecekmiz. Studiya, sizge söz. Çoq sağ ol, Secil. Kerçekten de yarınki efirimizde bizler Canköyniñ iftarını da köstermege tırışarmız ve birden seniñ yarınki planlarıñnı da aytayım, inşallah sayğılı seyircilerimiz bilsinler ki, yarın bizim çekim taqımımız Büyük Onlarğa yol alacaq ve o yerden de canlı yayın quracaqmız. O yerdeki iftar eyecanını da, iftar beklentisini kösterecektirmiz, sayğılı dostlar. Şimdi ise bizler Canköy rayonından kene de Aqmescitke qaytamız. Aqmescitte bugün iftar vaqtı saat doquznı 37 daqqa keçkende kelecektir. Bu daqqada ezan oqulğanınen bizler beraberlikte ep iftarlarımıznı aça bilecekmizdir. İnşallah Allah cümlemizniñ orazalarını qabul etsin. Bizim soframızda ale daa bizlerni beklep turğan şerbet tatlılıqları bar. Bir de birisini saylamağa kerektir. Endi yaqınlaşa iftar vaqtı, ondan birisinen orazamıznı açsaq yahşı olur. Bilgenimiz kibi, şerbet tatlılıqları bu lezetli rahat lokum ve türk pahlavasıdır. Ve cümlemizniñ sofralarını çeşit türlü tatlılıqlar yaraştırğanını tileymiz ve tatlı yemeklerden ğayrı faydalı şeyler de bizni quvandırsın daima. Ve, elbette ki, sayğılı dostlar, bu iftarımıznı endi qarşılağanımıznen beraber mıtlaqa endi yarınğa da niyetlecem, niyet alacamız. Yarın bizler endi, inşallah, on beşinci oraza künümizni keçirecemiz ve aqşam kene de aynı zamanda siznen beraberlikte körüşecemiz ve Bu şimdiki daqqalarımız ise ayırılmazdan evel keliñiz duanen beraberlikte bulunayıq ve bu künümizde Peyğamber Efendimiz içün de dua oquyıq ve umumen bütün milletimiz içün, sıhhat ve imanımız içün dua eteyik. Sağlıqnen qalıñız. Selâm aleykum. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Ya Rabbim, Sen Rahmansıñ ve Rahimsiñ. Alemlerniñ Rabbi Sensiñ. Allahım, yalnız Saña ibadet yaparmız. Senden yardım istermiz. Bizge doğru yolnı köster. Lütf ve ikramıña nail olğan kimselerniñ yolundan bizlerni yürgüz. Ğadapqa oğrağan günahkârlar ve sapıqlarnıñ yolundan degil. Ey Allahım! Sen Qadirsiñ. Er şey ancaq Seniñ istegiñnen olur. Allahım, bizlerni qaderge doğru şekilde iman etken ve taqdiriñi doğru şekilde qabul etken müminlerden eyle. Bizim başımızğa ne kelse, hayırlısı olsun. Bu ayatta rast ketirgenimiz imtianlardan, sınavlardan doğrulıqnen keçeyik. Ya Rabbim! Bizim ve keçmişlerimizniñ günahlarını afu et. Hayır amellerimizni ise qabul et. Bizim yar ve yardımcımız ol. Спонсор программы «Торговая марка «Шербет». Истинный вкус Востока.